Танылган композитор Рим Хәсәнов 70 яшьлек юбилеен билдәләй. Ул башкорт телендә лә, Минең әсәй гөл ярата. татар телендә лә, Жылы буйнаңда үсте, саф суларың эчте. Кадерле шуңа һәр гомер минуты. инглизчә лә бердәй моңлы йырлай. You gave me the kerchief trimmed with laces. It's blue as your dear charming eyes. Шуга ла Рим Хәсәновта дуслык йырсыһы дип татайҙар. Рим Мәхмүт улы Благовар районының Языково ауылында донъяга килгән. Өфө сәнгать институтында белем алгандан һуң Башҡорт дәүләт академия драма театрына музыка бүлеге мөдире итеп эшкә алына. Бында талантлы композитор байтаҡ спектаклдәргә музыка яҙа һәм тиҙ ваҡыт эсендә популяр йырҙар авторы булып таныла. Ҡышҡы романс шуларҙың береһе. Әле лә Рим Хәсәнов ижад ҡомары менән яна. Тиҙҙән ул Башҡортостанның халыҡ шағиры Назар Нәжмиҙең тыуыуына 100 йыл тулыуға арналған ҙур сара ойошторорға йыйына.